Ibá ar Vision. Za 14 tarík August 2013, budbaror hóbor. Añí Ansari, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Geille bosór Arkanor fózator zoriya aijjó lóti górot zai nofarí kemp ókkolor mazé táka foredde musolman ókkol loi hókumotor zimmadaror mazé cántilla mocuwara ókkol gorí baade ezzonor uore ezzonottí biccác foida ówa fán kucíc gorón saá buli UNHCR or ofisor zimmadar Adrian Edwards e hoiyé. Índila dola óiyene mocuwara gorónan ainda fózat noó fán óñsibar buniyad buliyó hoiyé. Geille cúkkurbare musolman edde Lungthingor mazé fózatonor zoriya hodún manúic cóhid óiye ar hodún manúic zohóm óiye dé ínor uore UNHCR or zimmadare hoiyé dé. United Nation or insáni hókor hás nomainda Mistar Thomas Ojea Quintana yó Arkanor mazé 2 din táki Rengun foóñiccé goi. Mistar Quintana Arkanor soforor woktór mazé Rohingya musolman ókkol bicí icca táke dé Ekkafar Omingla blokor mazé zai somaji soddar ókkol loi dola óiye. Mistar Quintana Kachin Pyine, Meiktila edde oinno oinno zagar mazé zai baade 10 dinor akéri dinor mazé pres konfarens ó goríbou. Mistar Quintana Ekkaf accíl dé yá, Ekkafor ziyól Cúzidi Thóurokyang edde Omingla blokor mazé giyé dé índila Arkanor hókumotor ministar edde zimmadar ókkol loiyó dola óiye. Mistar Quintana musolmanor soddar ókkol loi dola óiye dé woktór mazé cántilla buli musolman ókkolottúyó zimma asé, yíanolla nize baziyó kucíc gorá foribóu buli hoiyé. Ek abas diyéne ettefakir sáte kucíc gorá foribóu buliyó hoiyé. Índila zodi gorí faille hálot aró behétor óibou buli acá gorédde yían ar índila goitté muckil óibou dé yíano hoiyé. Musolman ókkol hondila duk gorí táka foredde yían Mistar Quintana ye buzí baade honókkan hál nelaibóu buli wada yó goijjé. Arkanor mazé fózat óibolla bol diyé buli hoi ar nize baze asé buli hoine ilzam lagai Ekkafor ziyólor mazé bon gorí raikké dé Rohingya musolman ókkol loi Mistar Quintana zaiyéne dola óiye. Cúzidi Thóurokyangor thóur loi dola óiye dé woktór mazé musolman edde Buddhist Mog ókkol loi amatta milamili gorí dibálla zoldi ói nofaribóu, yíanolla thaim laibóu, ínor mazé hókumotor fúañti miliyéne gorá foribóu buli buzái hoiyé. Thóur loiyéne dola óiye dé woktór mazé Mistar Quintana ye Rohingya buli hoine lofzó estemal goijjé dé yíanor mazé eteraz goríyene fusár loibálla kucíc goijjíl, lekin nakam óiye buli U La Thein e hoiyé. Yíanor mazé Mistar Quintana ye insáni hókor ham gorédde manúic dé yíanolla towarikor babote honó hotá nohoibálla mana goijjé. Yíanolla thóure yó Rohingyar babote honókkan hotá hoibálla mouka nofa. Bormar mazé Rohingyar mamela yíanore hál goríbálla Rohingya koum ókkol, Buddhist Mog ókkol edde hókumotor zimmadar ókkol bekkúne miliyéne goillé toi kamiyab óibou buli Washington DC mazé foóñiccé dé UNDP r chairman U Thai ye RFA r intarviu mazé hoiyé. Amerikar foreign ministry dawotot giyé dé Bormar nomainda mazé asé dé RNDP r lidar U Thai ye hoóde Abu Taher RFA r ofisor mazé giyé dé woktór mazé hoiyé dé. Yían baade Bormar mazé Rohingya nái buli hoi inkar goríyó nofaribóu buli hoiyé. Rohingya ókkol Bormar towarik edde duniyair towarikor mazé Bormar azadi fai baade Bormar hás koum boni accíl dé yían amatta zahér gorí diya foribóu. 1982 decóttar niyom mozin Rohingya ókkolore decótta noó buli hoi inkar goríyó nofaribóu buli hoiyé. Bormar mazé koum dormor mamela ín hál goríbolla decótta ókkolor akkol edde talimor torikki bicí zoruri buli Sagaing Taungyo Buddhist talimor torfótti Ashin U Tun Rai ye hoiyé. Bormattí nomainda ókkol Amerikar mazé dawot di matonor moksód óiye dé Amerikar mazé yó hár koum táke ín cánti gorí táke dé ín daháibálla moksóde mataiyé dé. Bormar mazé fózzat ókkol óiye dé yían buniyadi talimor komzuri asé dé yíanolla buli óiye, zodi talimor mazé dián dile fozzato asté asté háñzi zaibou buli Buddhist Thor U Tun Raye hoiyé. Ehón Amerikar mazé foóñiccé goi dé Bormar nomaindar mazé Buddhist, Muslim, Christian hár dormo ettefak edde cánti táibolla kucíc gorédde endilla ancto zon manúic asé. Ítara Amerikar mazé 3 háfta fán táibo, 3 háftar mazé Washington DC, Boston, New Orleans edde Los Angelesor mazé yó zaibou. Ítara hás gorí Amerikar mazé hár koum, hár dormo cántir sáte, ettefakor sáte táke dé yíanoré tadarot goríbolla giyé dé. 11 taríkor din raitta Yetirong elaka Chong Yua edde Ziri Bingor mazé militari edde Lungting Goli 10 zon Rohingyare dóriyene bicí maradóra goijjé. Maradóra gorí baade ezzonor fisé 5000 tiañ dóre bola zuri zoribana loiyene eri di féillé. Yetirongor Chowtong elaka zailla ókkolottí e farar dhoóñr Ong Timiyare 10,000 tiañ dóre diya foré. Mozlum Rohingya íin óiye dé Salamatullah, bafor nam Abdus Salam, 35 bosór, Chong Yua farattí. Muhammad Amin, bafor nam Shamsuddin, 18 bosór. Abu Siddik, bafor nam Shabbir Ahmad, 32 bosór. Muhammad Hussein, bafor nam Nurul Islam, 22 bosór, íba Ziri Bingottí. Zahid, bafor nam Abul Hussein, 20 bosór. Abdul Jalil, bafor nam Lukman Hakim. Muhammad Zubair, bafor nam Lal Miya, 20 bosór. Zuliya, Amir Hussainor zi, 60 bosór, íbar fúañti tinnúa nati yó aiccé. Zetómotta mas saitó za, étomotta 10,000 tiañ dóre diya foré. Endilla 25 zonottí loiyé. Tendi tounor Miutong farar Musolman ókkolor záñzal bana de kemp ókkolore Buddhist mok ókkole Ogostor 30 tarík raitor 11 baze aiyéne furat di féillé. 2 gónta fán oin zoillé honó hókumotor zimmadar ókkol no foóñse. Záñzal bana de harhána 15 wán asé de inti diyán Buddhist ókkolor, baki un Musolmanor. Miutong farar mazé Musolmanor gór 40cán asé, Buddhistor sirif fañscán asé de. Ze mokkún furat dito aiccé, iín hálor ukula Singong farattí aiccé buli e farar maincé hoiyé. Mok íne Musolmanor zalor no ókkolo nuksan gorí féillé. Mok ókkol bicí aiyéne furat donor zoriya honikké kissú gorí no fare, bekkúne tiyai sai táikke de. Arkanor mazé bidecittí honóggua hasti ailé Buddhist ókkole Musolman ókkolor duan darar de gór duar furat diyat táke. Yaiyo Mistar Quintana aiccé de ottór mazé mok ókkol naraz Musolman ókkolor uore daháiye. Endilla Mistar Quintanare yó horotal goríyene naraz zahér goijjé. Híin óiye de Arvisionor hóbor. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.